Etimu ya Shabana yaorokirie omochongo omonene anene ase omochie o Kisumu chingaki etimu eyio yayeikora etimu ya Muhoroni Youth chigori ibere ase eyemo. Shabana nigo yarumaega ase egepindi egetang'ani na kobeka chirori ibere ase egepindi gia kabere koenekeria koebanenekeria obobuya obwo bwabaire amatumaini ng'a mbachi gotigara ase eligi ya KPL. Nyora ng'a Shabana nigo erigereretie relegation onye tegochi kobua chinyinga echio chigosori chikobwatia ase bono ere ase ribaga ria ikomi na gatano na kabere. Oriosa! Ase taiyo Shabana.